Mamosta Nadiya, Mamosta Rewda me, Rewda Kulîlkê Rojava me. Ez tim 5 salî. Destpêkê de zarok gelekî mebsût in ji bo vekirina Rewdayê û pêşketin gelekî heye. Ehalî jî gelekî mebsût in, ededê me gelekî zêde bûye ji par bêhtir. Rewdayê de em alîkariya zaroka gelekî dikin ji rexê ji texaliyê ve, ji rexê ji texaliyê ve arî hevdû dikin, wa di elmê nehişkirinê, kîtabetê de, nivîsandinê de, xwendinê de yanî ji hemû rexa ve em zaroka pêş dixin û gelekî mebsût in û edet gelekî heye û derfet hebane wê hê jî zarok werin û spasiya we dikim û spasiya Radyoya Star dikim û saeta we xweş. ملفونيسا أسرع دوليشا مصريويو بروضة وردة بس نهرين إروضة كتابة مثل عامة عرب وكرد سريوية ونعيمة غلبة في نعم حلودة وكويل في غلبة توديها. اسمي هالة حسين، بدرس بروضة ورود روجآفا اللي تستقبل الأطفال عمر 3 مكونات، مكون كردي عربي مسيحي، عمر 3 سنين و4 سنين و5 سنين. أنا بدرس عمر 5 سنين والحمد لله الأطفال مبسوطين وعم يتعرفوا على بعض، رغم إنه عم نعاني بأول فترة إنه الجديد عليهم يطلعون من البيت ويتعودون، بس بشكل عام الحمد لله يعني عم نلاقي نتيجة والأطفال كثير مبسوطين وعم يلعبوا وعم يتعلموا، وشكرا كثير لكم.